Ағбандағы Чиңіс культура кінінде чапсых кӧзідіг азылды. Мында чон хайиина аймах оңдайнаң толдырылған улуғ-кічіг кӧклелер сығарыл парды. Прай 80-ға чағын экспонат. Кічіг кӧклелер городтағы пір кӧзідігдең пірсінзер кӧзірчелер. Мында хазнадағы аймах чоннарның национальный кип-азаана ӧкерсінерге чарир. Совет чылларында андағ кӧклелер садығда кӧп полғаннар, амды оларны тілем кӧрбессің. Олардаң пасха ікі анҷа пӧзік, 30 сантиметр сыннығ кӧклелер харахха сах андох тасталчалар. Ус холлығ ипчілер оларны тігіп 3 ай айғасханнар. «Чистый исток» пірігістің араласчылары постың кибірліг танығларын, аймах истер кизектерін кӧзіт саларға ундутпааннар. Че ӧӧн пӧгін турған орыс чонының хас пурунғы кип-азаан кӧзіт пирерге. Полған на регионның чуртағҷылары пос оңдайлы тонан чӧрҷеңнер. Кӧзідімге, Архангельск облазындағы ипчілер сарафан, ӱстӱнзархы чирлерде, Тамбовта, Костромада, Калугада юбкалығ костюм кисчеңнер. Орыс чонының чазанар кибірлерін чыылысхан чонға ХГУ-ның доценті Елена Кузеватова чарыт пирген. Чиңіс культура кіні «Чистый исток» пірігістің устарына кӧклелер идерге кӧмес ахча позытхан. Амды оларны аймах марығларға сығарарға, чонға анда-мында кӧзідерге чарир.